Вай команда набирать еш шорта заявкаш яьнна, хӀинца хьовсур ду-кх вай цхьаьна. Цхьа хьан веаний? Так, хӀара муха хета? Так, хьан хӀун способность ю? Со инзаре сиха воцуш ву-кх. Прозвище хӀун ю хьан? Адреналин ву-кх. ХӀунда? Флеш занятый яра цундела. Сиха воцуш гайта йиш юй? А, иштта гайтур дац, особый момент яц, чёткий и хила йиш ю, тӀаккха бен гайтур дац. Всё, телефон. Со вай хозяйка ю хьаеча. Алло. Ха-ха, чу вол бо а сиха. Дика ду. Во, Человек-паук вара-кх вайна везарг. А маска хӀунда яц хьуна тӀехь? Цхьа кӀира отбить ца йина уьш? Маска ца хилча дика хир дац. А, леркаш ша лур ду а. Хьо мила ву? Инзаре доьналла долуш ву-кх со, брат. Например? Иза, например, цӀамбаз хьонк эцна цӀа воьдуш ву-кх со хӀинца. Во, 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 хьо санна доьналла долу кӀентий бара-кх вайна везарг. Только и маӀаш боь хӀунда дити ахь? Иза хьан гӀуллакх доцург ма дийца, чекхволуш ма вуй со. Так, яра мила ву? Со перекупщик ву-кх со. А, хӀун хаьа хьуна? Любой юханан машен яц, юханан йоцуш санна, иштта къамел дан дӀаюхку вай. Пример гайта йиш юй? Примерно, Форд ю вайгахь хетий керчан, полировка йина, пробег скрутить йина, ноль йолуш санна юкъа оьций? Да, да. Хьан яц цхьа хьуна? А машен? Не. Не, машен ца оьшу. А, просто машен уже барт бина цхьа накъост ву со, шуна езаш яц, цунна дӀаюхкур яра. Езаш яц хьуна точно. Не. Не, не, да, всё, шу царна барт хила олу ас цуьнга дӀа. Со ваша да уже дӀаоьхку ас машен, кхинаг юхкур ю хьуна. А вай барт хила хилча, машен чуьра магнитофон, запаска охьаяккха ас, вай хӀумаш охьаяьлла ас. Яра мел дика ву хьажалахь. А, со Макхаус майн ву-кх. А хӀун дало хьоьга, брат? А, нехан настроенеш хьалаяло-кх соьга. Гайта. Во! Макхаус шуьра крылышкаш деза шуна? Вот, яра накъост ву машен везарг. Ял дика ду гӀай шуна, а? Да, да! Дика ду хьо веана. Вай цхьаьна болх бийр бу хьуна, иштта хууш ву. Ой, хьан крылышкаш хьаэцна.